Футболон академи Алани цӕуы ахуырадон тренировкӕгӕнӕн ӕмбырд тӕрхонгӕнджытӕн ӕмӕ инспектортӕн. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕсивӕдон футболон лигӕ Юг-мӕ. Семинар цӕудзӕн фондз боны, архайдзы 45 специалисты. Семинары сӕйраг хӕс специалистты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын, сӕрмагонд программӕйы теоретикон ӕмӕ практикон фӕлварӕнтӕ, стӕй физикон цӕттӕдзинад. Сӕ фӕлтӕрддзинадӕй семинары архайджытӕн фӕхай кодтой зындгонд тӕрхонгӕнджытӕ, Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы хъӕзтыты чи фӕархайы, уыдон. Фарон та ма Уӕрӕсейы футболон цӕдис ӕххӕст кӕнын райдыдта проект «Межрегиональная юношеская футбольная лига», зӕгъгӕ. Их стало шесть. Добавилась лиги Юг и Северный Кавказ. Добавилась лига Сибирь, лига Центр и лига Приволжья. Вот. Тем самым шесть межрегиональных юношеских футбольных лиг объединили 10 МРО. То есть охвачена вся Россия. Это большой проект, который делает Российский футбольный союз. Академия РФС принимает непосредственное участие тоже в организации. Нам нужно прийти к общим знаменателям, нам нужно посмотреть готовность судей. Были проведены теоретические экзамены, практические, вот, а также сданы экзамен по физической подготовке. Тема лекции стандартные, вот, просто проходим все темы. Вот, но, конечно, и база шикарная, плюс здорово, что мы видим футбольные матчи присутствуют, и мы можем на практике уже посмотреть видео и разобрать какие-то моменты.